Kristo apan korap kortela pening jirdo anaphan pini na tumaphan ladak nili nang kahumri pen kapachini ji lahano ladak lake Longpai Baptist Church Longpai lake Baptist Church lo lake under PKBA Kalpi Pupta Baptist Association ladak Diamond Jubilee katalon aningkan lake 1997 lapen so monduli ke pon lake aningkan lake 1922 pen 97 anabangke Diamond Jubilee palon ponlo Diamond Jubilee palon pon that pen non nabangke Golden Jubilee mate ningkan pharoi si ke pleng lake non 2022 la December alomsi tumpen kapalon ponji alamdu ngase no lada kalal tuma girja ma bano lake hala ano tengpar panlo girja ma dak pen an adondu lapen rong ta ingthir et lapen rong mesen lapen non tum Golden Jubilee katalon ponji aphan laso girjam kimpolo laso girjam kimpen no laso girjam ting dip lo plo tangte ladak kang pupon pensi ladak Golden Jubilee sitame katalon ponji papedo ponpo masih la bahari girjam pi ladak Longpai longsi kimpon po masih kadu kavi atum rat adon sitame kardom ben kachirab dunji Arnam kardom pidun pen ada ningkan baru kapechok long lapen mesen pen kapechun long ji lake letum inut pen inut Arnam kardom pipon lake kenangsotlo asinon adim langme pik adim klar pik adak tumon insam u lapen munit atum ta jingki yathan insam u lake kapre pot elilo Arnam alam ki chu pen ajok masi non ningkan baru isi ke pleng laso Golden Jubilee katalon puthot lason thot Diamond Jubilee kapalon along e ke somathot asona thaksi Golden Jubilee along ita sompon po laso kapalon along sitami mulitum arju polong ji lapen laso ka chipang room along mate katalon along ilitum sitami jetong dun pen alira cham pidun longpo lasikadu kavi rado anaphan sitami Longpai Baptist Church monduli aphan hirjume ki pidun Arnam kardom pidun lake kenangsotlo pusi pini ada kahumri pen hal tumangno Birta-Wka District kardom